Salom horas madihita saluhutna. Di hamuak kadamang doho dainang manang di dia pihamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion nitu hatta Yesus Kristus. Adorak so tapara di hata nitu hatta jumulu mahita martangiang. Asini roha madi hamu doho dame siad debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tu hatai. Amin. Hata nitu hata na gabe jamita di partangiangata nalos epistel di minggu rogate di tanggal 10 Mei 2026. Ima hata nitu hata na tersurat di buku Job bidu 30 mamukasian ayat 26 rodi ayat 30 jala topik ni minggu disi dang masohot martangiang. Tetap berdoa. Hujahama dihita songonoma didok hatani itu hatta. Molo martangiang ibana tu debata jadi asia-asia nama ibana jala patarida honon na buhina tu ibana mardongan ulup-ulup jala pasuangon na tu jolma nagalei hati goranna. Dungi mamuji-muji ma ibana di julu ni jolma manusia dohonon nama nunga merdu sa aunian jala nunga hupapeol uhum hati goran. Alai dang dibaloson ibana tuau hobartu pabbahenakku. Balik ibana paluahon hosakku asaunang turun tu bagasan hamaguan. Jala marlas ni roha ngulukku marnida hati uron. Ida ma luhut nai dibahid debata dua manang tolu hali tu manusia. Naing manugihon todina mulak sian hamaguan asa dipatiur rohana marhite sian hati uron ni hanguluan. Sai parati-ati homaon ale Job jalatangi honau sikma anggoho asa hudak dati madok hatakon. Alai molotu ngadong dope sulam si alusonom mutuau haruhata homai. Ai dipangidorohaku naing mamitori ho. Alai molo swadong be homa atong manangi honau sikma ho. Asa hu poda hu tuho habisuhon. Ima hatani tu hata. Di hamuak kadongan sahapur seaun memang macai menarik do membahas manang manaringoti taringot tu kisah ni si Job manang si Ayupon. Godang persiajaran nabui taguruhon siane. Godang persiajaran nabui taputih rupane sian ceritai. Dan mungkin di bagasan partikian na jepekon taringotat tai sude alayang gonuaing fokus maju hita tu hata si paingot tadok maju rupani penghiburan di si Elihu tu si Job alana turpuk jamitaon molo tabereng nuaing urutan na bagian ni hata si paingot ni si Elihu idwe tu si Job. Jadi molo taripu ni bana pinomat adong ma 4 poin nanaing dohonon ni si Elihu tu si Job laos gabe jamita dihita. Pinomat 4 hal si paingot ni si Elihu rupane. Na parjulu taringot tu namartangiang. Taringot tu namartangiang. Selengkap na di ayat 20 nomi molo martangiang ibana tu debata jadi asia-asian nama ibana. Jala patarida honon na buhina tu ibana mardongan ulup-ulup jala pasuangon na tu jolma nagali hati goranna. Molo di hati Indonesia dido ia berdoa kepada Allah dan Allah berkenan menerimanya. Ima dido di ayat 20 nomi. Nanaing dohonon na marhite hatai ditangi hod debatado aka tangiang ni si partangiang. Ditangi hod debatado aka namartangiang tu ibana. Ido sada kepastian nabui taida marhite turpukon. Dak ya dipadau debata pinggolna tuaka na jojo tu ibana. Bahkan dipatarida hod debatado buhina tuaka si partangiang. Peduli do debata tuaka si partangiang. Direspon debatado aka tangiang ni si partangiang ni. Om majo na bui tabereng rupani molo tapadu muanon tu minggu rogate.
Jadi taringot tu na martangyangi dak ya ditutup debatasi pareonna tuaka tangyang ni akasi partangyang. Ditangihon, direspon, bahkan diparrohahon debatado. Ido na buin waik taida marhite ayati. Di rohani si Job, dang ditangihon debatabe tangyang na. Jadi songoni maposini parsahiton nai, parsoryon nai, merasa ibana dang ditangihon debatabe suarana. Dang ditangihon debatabe anggu-hanggu na. Bahkan makilala du ibana naung dianggap debata ibana musuna. Jadi sampai pola rupani sahatu pangatusion si songoni perasaan si songoni nuaing si Job. Ida ma na mangalului sidir do ibana do pakau nina si Job. Dia tong rohana au hira musuna. Ia menganggap aku sebagai musuhnya. Jadi molo taberengan do dia 10 songoni do dido. HP hola pakilalaan ni si Job sabing doi. Idu asa didok si Elihu tu ibana, ida ma apala di sima dak haapinako. Ima alusu tuho. Ai ubal ga situtudo de batasia jol managali. Buasa matung manarita hodopak ibana. Ala sonia lusan na ho taringot tu pabahenan na sudena. Di ayat 12 dohot ayat 10 ya te. Jadi dak setuju si Elihu tu pikiran ni si Jopi. Sianom mataboto dak sude HP tangyak tai diului debata. Ditangihod debata do hita namar tangyange. Alai dak sude diului pangiduat tai. Jala memang bahaya do molo sude diului debata nata pangidui. Idu asa ditangyang aliama nami macetak kasdo didok disi lomo ni rohani Tuhani do nanaing sau. Dada lomo ni rohata. Boydo nuaik tabayak konak kamang dohot tamuinang molo sudi tangyak tai diului debata. Misalna rupani tadok ma ditangyak tai ditiki martangyang manangyak ko si panganon. Ali Tuhan, bae masih panganonon. Si palomak ibulu, si paneang holi-holi, si padirgak panaili, inna rupani. Jau sugari dilapati i songon hatai, babahaya do sudiati. Sugari rupani persis songon natadoki, bah maribulu masude. Gabe manusia berbulu mahibana rupani. Atik pe, anggo dirohata sebenarnya, bah hahi pasod do asa gabe hahi pason jala gabe gugu ido anggo dido rohata alai au sugari jorupani diulu itu hatai songon data pangidui bah bahaya do ate suguma misalla rohata tu sasahalak dungita pangidu ma asa diri pasod debata ibana ripasom mai Tuhan suguru haku marnidei nita rupani rupa tu nodong atau ditangyak pe. Jadi setiap suguru hatta tu sasahalak ripas. Tang nabi no tu biar non akibat nate. Holan na maripasan nama anot jol mau. Doh tak contoh na asing dope. Jadi bahaya domolo sudi diului debata pangiduat tai. Odo si ingotota ditangihot Tuhani do tangyakta jala diboto debatado aha nariko dihita bahkan mungkin hita rona soma boto dia nariko dihita jadi antara kebutuhan dan keinginan macai maului rupane tabadikon adik bohado keinginan ta lomoni rohata dang nariko dihita rupane maksudna dang na sesuai dohot kebutuhan ta anggo tuhatai hobar tu kebutuhan taido di leot tu hita. Dus dei songon natoras maradupon yanakonna. Hita majunaik songon natoras. Tatangi hoddo kan pangiduan na kagelek tai. Ale dak sudei taului. Dak sudei tapatulus. Hita ro maboto dia narikot di ibana. Isipata asal do di padok danaki akasi pangidonna tu natorasna. Ima jona parjulu taida di bagasa turpukon. Napa dua kon dang tukang ganjar debata. Maksudnya raksi ganjar ati. Dak tukang ganjar.
Mamaloson hajahaton balos ni hajahaton. Mamaloson nadinggan balos ni nadinggan. Taksongon itu hatai. Jadi dalang ala ni haburjota gabi burju Tuhane daw. Ala na burjudo Tuhane. Bah kita berusaha burju. Nunga berdosa aunian jala nunga hupapeol uhum hati goran. Alai dang di baloson ibana tuau hobartu pabahenaku. Itu di ayat 27. Bahkan di ayat 20 walui di dok. Balik ibana paluahon hosaku asa unang turun tu bagasan hamagoan. Jala marlas niroha nguluku marnida hati uron. Sian hahulumun dibuan tu hati uron. Hamak kadongan anggo di rohani ale-ale ni natulunari ima si Elipas, si Bildad doho si Sopar, ala ni dosana do asa marsitaonon si Job. Jadi manghiuton pemahaman nasida songonido. Jadi ditiki besuki nasida tu bagas ni si Job, didok nasida ma asa bertobat si Job. Pauba maroham, jala ingok jo, aka dosam, nina dongan na natulur rupani. Disima gabe bingung si Job, didok rohana, nasalah, nahuula. HP di ayat manang napapigahom merupani di bidusadei, sadar doi bana songon natora, sadar doi bana songon jol mana terbatas. Memang setiap mula geleng nai sianaka parpestaan pitor manguras do, diuras. Ima jurupani nguluni si Job alai rodongan nai madokon alani dosana doi, alani dosam do asa marsita onoko ninna ibana. Jadi si Job gabe bingung. Napa adon wae narohana. Tangadong dosa diulai ibana. Malah debatado madok naswadong bahwa tu doson ibana marroha ditanoe. Daulatna tigorna biarna mida debata jala dipadao rohana sian hajahaton. Boydo anot taida dibidusada ayat walu. Alai buasa rohatani ale-alena natului manorui ibana na madok alani dosana do asagabe songoni porsukna ditau. Disom mana susetuju si Elihu do dongan na masuk na tu dongan na natului. Bahkan dimuruki si Elihu do natului. Jala mangihuton pangatusion ni si Elihu tak songoni rohani debata. Tak songo jolma debata nama maloson najat balos ni najat. Muruk do si Elihu tu dongan na natului alahata nasida natu si Jopi. Jala debata ape dipicang do natului ale-ale ni si Job natului. Budian no taida di bidu 42 ayat itu. Alai memang akamang dohot tamuinang adong do namar pikir manang namangatusi songon pangatusion ni ale-ale ni si Jobon. Musibah adalah tanda bahwa orang yang bersangkutan tidak diberkati Tuhan. Adong do na memahami songoni rupani ngolwo. Jadi moloro musibah, moloro sakit, moloro sitaono, adong kegagalan di sasahalaki, itu adalah tanda-tanda orang yang tidak diberkati Tuhan. Adong dona mangatusi songoni. Alai disiman waeng si Elihu naso setuju. Jala nanialo ni debata, pikiran si songoni. Dak toho pikiran si songoni. Anggo pikiran ni debata dang alana adong doho naswadong dijolmai asa jonok ibana tutuhani. Lapatanna dang kiadaan mabahen hajojonok ni sasahalaki tutuhani. Alai alani panadona dohot haporsiaonna tu debatado. Odo drama nataida marhiti kisah ni si Jopon. Jadi nataida di si perang konsep doi antara konsep Allah dan konsep iblis, konsep ni sibolis. Jadi molo konsep ni debata madok adong manang naswadong hipas manang namarsahi jolmaon dangi pajonok kodohot paholak konibana tu debata. Bukan keadaan. Alai ro sibolis madok ala narong do di bana, ala namora do ibana, ala nasikop do di bana. Coba jurang adong di bana in sibolis. Ro debata silakan buet. Diboto si Job doi daw. Ay molo diboto si Job yan non.
Ya, pura-pura nama nguluan di ibana. Dia tidak tahu itu. Alanido gabe bingung ibana. Bahkan gabe disalahon ibana Tuhan ni. Dan dia lusi debata ibana. Alai di pasobu debata do songoni rupani mardalan. Di pasobu debata do rosi taunoni itu asa sahala. Asa boha, asa tarida aslina. Boy do songgop si taunon tu sasahalak. Dada ala nasala nabi nahenna. Alai manguji hapor siaonna. Tahu do ibana manangda. Jadi hita peso tuktor tauhumi dirita, tauhumi halak. Molo adong namasa tu ibana. Jala unang tok ta api ni. Napatuluhon unak say pitori dirin. Memang ido sada juk ni rohani ale-ale ni si Job naupaton termasuk si Elihu rupani. Ay say dipitori ibana dirina. Jala ido na sinangga ni si Elihu. Ay say dipitori si Job dirina di jolo ni debata. Bahita pera olo do songoniate. Say tapitori do dirita, say ta jujur do dirita. Na sumitong. Hape taboto do dangadong jolma na sikop jala na pitor. Tohoro memang dangala ni dosa na si Job asa manaon na haciti. Molo taja hasian bidusada takas do didok disi awal mula penderitaan ni. Ima na dipaluas debatado si bulis mangatoi na adong disi Jopi mulai sian geleng na artana dohot aka pangisi ni jabuna bahkan dirina sendiri alai sada do dipaingok debata sotung di hawa hosanai. Jadi dipaluas do mangulu si Job sude boido digariangi si bolis alai disiman non tabereng ceritaon happy ending napaupaton pahohom ma sadanai singok-singok ni si Elihu tu si Job asa gumudang ibana manangihon siyan na makatay. Si maho inna si Elihu di pahohom ma molarong do pesidohonom mudohom ma ale molodang adong be paluas ma jauh makatay inna si Elihu. Memang moloro parsahiton songonido horwate dohotak kasih taunoni gabe gumudang ibana makatay yolo do gabe hirana ngaur songoni dohotak kana asing. Jadi dison nuaing si Elihu manang turpukon manosoi lam hacit sahiti lam godang si taunoni gumudang mananginangi. Terlebih manangi hot Tuhani. Misalnya songon namarsahi rupani di rumah sakit ay naulu dututu gabe umalu namarsahi tiate ngadi si dokter ngaro dokter badokon odo sahik muna daong. Tapi dokter nga ahli rupani di sahik na jala nga di boto. Alay sahira na umalo do ibana. Hamak kadongan sahapor siyaon. Gabi sada terapi na ampudo na hohomon moladong ka parsahiton. Bahkan moladong persoalan. Tauji majo. Ay mabain lamar sigorgor persoalan ni. Ay na sudedo makatay. Coba jo marlubah hoho. Berbeda misal amat taruhoti natai. Di pahohom amatai. Di pahohom inatai. O kan na masya lusad do. Bamarhabangan mapiring. Do tak kabalanga do tudun. Sahira persiapan drama Natal manasida disi. Namar tangyangop ya kamang dohot tamuinang. Songonido. Unak pola pagudakku makatay. Sutuk tapi kira lani gajang nitangiang gabe sahatu surgo. Idok tu hatta ido ditiki nama ngajari martangiangi Yesus. Unang marnoni inna do. Nak pagajang-gajang. Dok ma sidohonom. Ay gabe sahira na sude tu si Tuhani do tabay ditiki na martangiangi. Dang pos rohatta dia tu si Tuhani. Pamalum ma Tuhan tangan na persiamuni na ditoruni dugul-dugul nai disiku-siku nai do serupan ni Yesus di apalah di patu orang. Jadi dak pos rohata di boto Tuhan ni hape hatan itu hata do mandok nak sota do iboto Tuhan ido ben narok tangyang nahohom dak pola makatai
margajang-gajak tangyang isi patate. Gajang dang tuk pedek maralitali naninay rupani. Alani tapaluas matu hatta mangatoy na dihitaon. Pahohom asa makatay Tuhani. Amen. Martangyang mahita. Moliate di ho Tuhan dihatam na kubigi hami pauratom may asa di parbihok katami parbuen na dengan parbuen na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangyak kami tuho. Amen.